Yana, adi na kita ha entrance han Lobo Cave. So, bago kita sumulod han cave, may-ada gihapon kita tinatawag na safety caving guidelines. Kay sumulod ngani kita once sa cave, so, may-ada hiya risk na involved. Diri la risk han aton kalugaringon, risk liwat han environment, especially an cave. For sure, kon diri kamo maaram about han guidelines about safety han lungib, maruruba an lungib. Once na maruba hiya, unreusable na hiya karuyag sidngon, diri na hiya matubo utro, kumbaga nautod naton na stalagmite. So, amo ito, bali, when you go caving, don't go caving alone. So, you need a guide. So, you need a professional guide. May-ada either local tour guide or, pero mas maupay an professional na tour guide kay kompleto an gamit, tapos knowledgeable gud ha sulod han cave. Kay may-ada iba na mga guide na tour guide la, pero danay diri gud hira totally tour guide gud ha sulod han cave. Pwede hira mag-tour guide ngadi la entrance, ngadi la puro unahan. Pero kon didto na gud ha sulod, mga technical na mga kuan, aspect, kay danay waray man hira mga gear gud, so danay magamit kan harness, mga rope. So, pag mga local guide la, waray hira gamit, danay ngani waray hira helmet, waray hira light. So, kailangan niyo, kuan gud, operator han caving para for your own safety. Tapos, when we go caving also, dapat ma-follow kita han mga rules han cave. So, kon ano an yayakan han guide, dapat ma-follow kita kay for aton gihapon ito safety. Kay kon diri ngani kita mag-follow han mga instruction, so may mga portion didto, may mga bangin na kuan, pwede gihapon kita madisgrasya sa sulod han cave. Miski may guide kita, kumbaga diri ka nag-iintindi han mga instruction, so magiging cause gihapon ito usa na accident. So, amo ito, kon magki-caving ngani kita, dapat full gear kita. So, diri kita pwede mag-caving na waray kita helmet, waray kita headlight. Delikado liwat kon halimbawa na flashlight la iyo dara, kay waray kamo maupay na light gud, tas maparungan kamo ha sulod han cave. So, once na maparong iyo light ha sulod han cave, total darkness ito hiya. So, kailangan pag magki-caving ngani kita, at least you have a four source of light. So, may-ada ka headlight, may-ada ka flashlight, may-ada ka pa pen light, may-ada ka pa kandila, or you have a lighter. Kasi, an iba ito na mga light nimo for backup na makagawas ka. So, diri pwede na may-ada ka na flashlight, medyo okay ka na. Pero, minsan, an aton mga light, danay ito naruruba, danay naglo-lowbat an battery. So, amo ito, importante gihapon magdara kita hin extra na battery. So, importante liwat mag-caving kita, may dara kita na water, may dara kita dara na pagkaon. Kay kon adto ngani kita sulod han cave, madali kita gutomon kay nag-exercise ka man hin effort, nag-hiking ka, nagsasaka-saka ka, naglalangoy ka sulod han cave. So, amo ito, kailangan naton energy. Kaya diri pwede na masulod han cave na diri ka prepared. So, an mga pinakabawal gud dinhi, amo ito na pagkuha han mga stalagmite, stalactite, pagruba, pagsurat han mga bato, mga graffiti, mga vandalism. Kay amo ito nakakaraot han aton mga lungib. Kay once na magsurat ka dida, diri na ito hiya mapapara gud. Another pira ito ka years pa hiya bago hiya. Actually, diri na ito hiya napapara kay bagan. So, damo purpose han cave, either na taguan niya, an iba naman gagamit han cave liwat, treasure hunting. Pero baga, ginbabawal ini yana sugad ini na activity. So, an pinaka-purpose talaga yana na caving na panahon is through tourism na la. Kay nagiging sustainable man niya. Kay kon may mga bisita na nakanhi, nakita la an mga view, waray ginruruba. So, na-income pa an mga, na-benefits an local. Tapos kita, na-benefits kita kay waray man naruruba na mga resources ba. Diri sugad han mining, kon ano na mga negosyo na kuan. So, nahihibang. So, kita affected. Diri sugad han ecotourism. So, may mga bisita kita, pero an aton environment, intact la gihapon niya. So, waray hiya naruruba. So, amo ito an importante na diri kita maglabot han mga bato liwat. Kay once kaptan naton an mga busag na bato, namamatay ito hiya. So, angay diri naton hiya kaptan an mga brown, okay la hiya sugad ini hiya. Pero niyan ha sulod han cave, may mga bato didto na nag-iinggat-inggat gud na baga nagli-glitter. So, diri naton hiya pwede kaptan. Kay once na makaptan naton ito, so, an aton oil, madikit ito didto, namamatay an formation. So, kumbaga, madi naton kamot pag ginaptan naton an mga stalactite, stalagmite, so, an mare-retain didto nimo fingerprint an imo lagay an imo kamot. So, amo ito yana aton guidelines dinhi ha sulod han cave na dapat i-protect naton an cave. So, ma-picture la kita, waray kita kukuhaon, waray kita rurubaon, waray kita papatayon na mga animal ha sulod han cave. Miski halas, kumita kita, papasagdan ta la ito hira. Oh, leave nothing but only picture.